Capitulum decimum Bestie et homines Ecus et asinus leo et lupus canis et ovis bestiae sunt Leo et lupus sunt bestiae fere quae alias bestias capiunt et edunt In Africa sunt multi leones pastores africe leones timent nam leones non solum oves pastorum edunt sed etiam pastores ipsos non bestia sed homo est pastor leones autem non solum alias bestias sed etiam homines edunt fere et omnes amici non sunt canis amicus hominis est ea bestia fera non est alie bestie sunt aves alie pisces aquila est magna avis fera quae parvas aves capit et est aves in aere volant pisces in aqua natant homines in terra ambulant avis duas alas abet homo duos pedes abet piscis neque alas neque pedes abet avis quo volat alas movet homo qui ambulat pedes movet piscis qui natat caudam movet cum avis volat ale moventur cum homo ambulat pedes moventur Cum piscis natat, cauda movetur. Qui ambulat vestigia in terra facit. Qui volat aut natat, vestigia non facit. In orto et in silva multe aves sunt. Canis avesque inter arbores volant aspicit. Canis ipse non volat nam canis alas non habet canis volare non potest neque pastor volare potest pastor duo pedes sabet itaque pastor ambulare potest homines ambulare possunt quod pedes habent neque volare possunt quod alas non habent mercurius autem ut avis volare potest nam impedibus et impetaso eius ale sunt mercurius non homo sed deus est mercurius est deus mercatorum mercator est homo qui emit et vendit mercurius imperia deorum ad homines portat is enim nuncius deorum est pisces neque volare neque ambulare possunt pisces in aqua natare possunt et iam ne natare possunt ali homines natare possunt ali non possunt marcus et quintus natare possunt iulia non potest Neptunus natare potest Is enim deus maris est, Oceanus est magnum mare. Mercurius et Neptunus dei Romani sunt. Romani et Greci deus multos habent. Homines deus neque videre neque audire possunt. Dei abominibus neque videri neque audiri possunt padus magnum flumen est in eo flumine multi sunt pisces pisces in aqua fluminis natant in fluminibus et in maribus magnus numerus piscium est flumina et maria plena sunt piscium homines multo pisces capiunt nemo pisces fluminum et marium numerare potest Pisces numerari non possunt. Pisces in aqua vivunt, neque in terra vivere possunt. Nam Pisces in aere spirare non possunt. Homo sub aqua spirare non potest. Homo vivit, dum spirat. Qui spirat, vivus est; qui non spirat, est mortuus. Homo mortus neque videre neque audire neque ambulare neque currere potest. Homo mortus se movere non potest. Cum homo spirat, anima in pulmones intrat et rursus ex pulmonibus exit. Anima est aer qui in pulmones ducitur. Qui animam ducit, animal est non solum homines sed etiam bestie animalia sunt alia animalia in terra vivunt alia in mari sine anima nemo potest vivere homo qui animam non ducit vivere non potest spirare necesse est homini esse quoque homini necesse est nemo enim sine cibo vivere potest necesse est cibum habere pecuniam habere necesse est nam qui pecuniam non habet cibum emere non potest sine pecunia cibus emi non potest necesse non est gemmas habere nemo enim gemmas esse potest gemme edi non possunt sed qui gemma sua vendit pecuniam facere et cibum emere potest mercator qui ornamenta vendit magnam pecuniam facit femine quae pecuniam facere volunt ornamenta sua vendunt aves nidos faciunt in arboribus nidi e arum inter ramos et folia arborum sunt aquile in montibus nidos faciunt in nidis sunt ova aves ova pariunt ex quibus parvi pulli exeunt canis non ova sed pullos vivos parit femine liberos pariunt Marcus et Quintus et Iulia in orto sunt. Iulia pilam tenet, et cum pueris pila ludere vult. Neque ii cum puella ludere volunt. Pueri enim nidos querunt in arboribus. Itaque puella ludit cum cane sua Margarita. Iulia. Cape pilam, Margarita. Canis pilam capit, et caudam movet. Puella leta ridet et canit Pueri puellam canere audiunt quintus audi iulia vocem pulcra mabet marcus vox eius non pulcra est canis avem supra se volare videt et anque capere vult neque potest canis iratus latrat bau bau eius vox pulcra non est canis canere non potest aves canere possunt pisces non possunt pisces voces non habent cum aquila supra hortum volat et cibum querit parve aves canere non audent et inter folia arborum se occultant itaque aquila eas reperire non potest neque aves neque nidi avium ab aquila reperiri possunt quod ramis et foliis occultantur marcus autem nidum reperit et quintum vocat peni quinte in ac arbore nidus est accurrit quintus marcus age ascende in arborem quinte Quintus in arbore ascendit iam is supra Marcum in arbore est Marcus ipse in arborem ascendere non audet Marcus interrogat Quota sunt ova in nido Quintus nulla ova sed quattuor pulli Nidus est in parbo ramo Ramus cui nidum sustinet non crassus sed tenuis est Ramus tenuis quintum sustinere non potest is enim puer crassus est ecce ramus cum puero et nido et pullis ad terram cadit Marcus quintum ad terram cadere videt ridet ne Marcus non ridet Marcus enim per territur est iam quintus et pulli quattuor sub arbore iacent neque puer neque pulli se movent pulli mortui sunt quintus ne mortus est non est quintus enim spirat qui spirat mortus esse non potest sed marcus eum spirare non videt neque enim anima videri potest quid facit marcus Marcus perterritus ad villam currit et magna voce clamat age veni pater Julius puerum vocare audit et exit in hortum pater filium perterritum ad se accurrere videt et unque interrogat quid est marce Marcus Quintus est mortus Julius quid mortus o oh dei boni pater ipse per tervitus cum marco ad quintum currit iulia quoque accurrit cum cane sua quintus oculos aperit iulius eum oculos aperire videt iulius ecce oculos aperit ergo vivus est marcus et iulia quintum vivum esse vident puer autem ambulare non potest neque enim pede seum sustinere possunt ergo necesse est e portare quintus a iulio in villam portatur et in lecto ponitur Emilia filium suum a Iulio portari videt et interrogat cur puer pueripse ambulare non potest Iulius Quintus ambulare non potest quod non est avis neque ala sabet qui volare vult neque potest ad terram cadit Emilia Quintum a Iulio in lecto poni aspicit